Mangda pamargin brata Panyepian mamargi teleb saha antar, mapaiketan ring medsos sane akeh madaging gatra hoax, PHDI Bali sampun cumpu yening jaringan internet wiadin medsos kapademang salami arahina. Antuk punika, hoax wiadin ujaran kebencian ring medsos prasida kaluputang. Ketua PHDI Bali Gusti Ngurah Sudiana maosang, ring tanggal 1 Maret samian Majelis Agama kaulemin antuk Menteri Informasi dan Komunikasi, nuekang malih yening layanan internet jagi kapademang salami arahina rikalaning Nyepi. Nanging pidabdabe punika kantun manggihin pialang ring sisi kangin wiadin sisi kauh. Ring sisi kangin mapaiketan sareng Lombok, miwah sisi kauh mapaiketan ring Banyuwangi wiadin Surabaya. Nedunang kapasitas sane ageng ring makakalih wewidangan punika manut provider rumasuk abot. Sangkaning punika PHDI kaulemin malih ka Jakarta sajeroning maosang indike punika. Pangaptinipun manut pamargin Panyepian ring warsane puniki sayan becik. Manut Ketua PHDI Bali, pamargin Panyepian daweg warsa sadurungnyane kakantenang sampun antar. PHDI ngaturang suksma majeng pemerintah miwah Kominfo, santukan yening sampun nenten wenten medsos, dahat becik sajeroning nambakin gatra hoax sane prasida ngaonang pamargin catur brata Panyepian, napi malih sane prasida ngaonang karumaketan pantaraning agama. Dikatakan yadnya besar dari pemerintah dan termasuk salah satu alat untuk memelihara kerukunan, memelihara kearifan lokal, dan juga melatih untuk masyarakat agar selalu berkata positif, berpikir positif, dan membuat sesuatu yang positif. Dengan internet itu bisa dinonaktifkan selama 24 jam. PHDI nureksain usulan ring warsane puniki jagi ngamademang medsos wiadin jaringan internet salami rahina, jagi prasida ngawinang pamargin brata Panyepian krama Hindu prasida margi antar, saha nenten wenten selah ngaonang karumaketan pantaraning agama ring Bali. Gung Krisna.